Sex erlend flugfélög ætla að hefja áætlunarflug til Íslands á næstu dögum og vikum þar á meðal Norwegian og Lufthansa. Rúmlega 2000 farþegar hafa komið til landsins frá því dregið var úr ferðatakmörkunum. Landsmenn fögnuðu þjóðhátíðardeginum þrátt fyrir faraldur og fjöldatakmarkanir, fremur fámennt var á Austurvelli en bómullarsykur, hoppukastalar og biðraðir voru þó á sínum stað í Kópavogi. Geysisvæðið í Haukadal var friðlýst við hátíðlega athöfn í dag, umhverfisráðherra segir mikilvægt að vernda svæðið fyrir komandi kynslóðir. Tugir kínverskra og indverskra hermanna féllu í átökum á landamærum ríkjanna í Kasmír héraði. Spenna hefur farið vaxandi vegna áratugalangrar landamæradeilu. Þríeykið Alma, Þórólfur og Víðir voru sæmd riddarakrossi fálkaorðunar á Bessastöðum í dag. Helgi Björnsson, tónlistamaður, var útnefndur borgarlistamaður Reykjavíkur og fékk einnig fálkaorðuna. Gott kvöld og gleðilegan þjóðhátíðardag. Varaborgarstjóri Peking segir ástandi vegna útbreiðslu COVID-19 faraldursins orðið mjög alvarlegt. Allir skólar eru nú lokaðir og stór hluti flugs hefur verið felldur niður. Borgin Wuhan, þar sem veiran greindist fyrst, er hins vegar laus við sjúkdóminn. Aðgerðir í Peking í kjölfar þess að COVID-19 sjúkdómurinn hefur stungið sér þar niður að nýju eru nú komnar á annað og harðara stig. Í morgun voru yfir 1000 flugferðir til og frá flugvöllunum tveimur í borginni felldar niður, sem eru 2/3 af öllu flugi þar. Þá voru grunnskólar lokaðir að nýju, ekki aðeins í þeim hverfum þar sem smit útbreiddast, heldur í allri borginni. Zi6月11日以來,我市連續報告新發地批發市場相關的新冠肺炎病例。報告病例以每日2位數增長. 31 tilfelli hefur greinst í Peking síðasta sólarhring og eru tilfellin því nú orðin 137 undanfarna 6 daga. Borgaryfirvöld hafa aukið sýnatöku verulega og samkvæmt upplýsingum þaðan eru 400.000 sýni tekin á dag. Á sama tíma og Peking er í þessari baráttu er Wuhanborg, þar sem veiran átti upptök sín, nú laus við veiruna. Þeir síðustu sem voru með virksmit voru útskrifaðir af sjúkrahúsi á mánudag. Allt bendir því til að borgin sé nú COVID-laus, en rétt að minna á að Peking var smitlaus í tæpa 2 mánuði, áður en fyrsta smitið í þessari lotu greindist. Áratugalangri bið lauk í dag þegar geysisvæðið í Haukadal var friðlýst. Stefnt er að því að leggja fleiri göngustíga og byggja upp innviði á næstunni til að vernda staðinn fyrir átroningi. Ísland, Ísland, ég vil bú. Það var hátíðleg stund á hverasvæðinu í Haukadal í dag þegar umhverfisráðherra undirritaði friðlýsingu geysisvæðisins. Við erum að vernda það ókomna tíð fyrir komandi kynslóðir. Við fáum núna meiri uppbyggingu innviða sem að skiptir máli til að vernda svæðið og taka á móti fólki. Það verður hægt að fara í frekar uppbyggingu sem nú þegar er byrjuð. Uppbygging á göngustígum hérna sem að við erum nú þegar byrjuðir á. Bæði hérna upp á Laugafellið. Friðlandi er meira en bara Geysi þó að það sé svona hjarta friðlandsins. Þá er verið að byggja hérna gönguleiðir bæði upp á Laugafellið þar sem við byrjaðum útsýnispalla og opna svæðið. Og síðan er á döfinni að halda áfram með uppbyggingu og verið að vinna þarfagreiningu og áætlunum það með hvað hætti það verði best framkvæmt. En af hverju er verið að friðlýsa Geysis svæðið fyrst núna? Eignarhald hefur verið á höndum margra og hérna, þetta hefur nú staðið til í ykkur áratugi en það er allan að koma að því í dag. Árið 2016 þá komst landið hérna allt í eigu ríkisins og þar með var farið að vinna meiri krafti við að friðlýsa svæðið eða undirbúa það sem að líkur með þessari ánægjulegu ákvörðun hér í dag. Flestir sem lögðu leið sína Geysi í dag voru þá grunlausir friðlýsinguna en allir nutu veðurblíðunar og útsýnisins. Hvernig hefur stemmingin verið hérna undanfarnar vikur? Það er búið að vera svolítið eins og svona þegar skemmtigarður er lokaður kannski. Það er bara allt dautt, mjög rólegt, það kemur svona stöku sála og röltir um. En hvernig dagurinn í dag í samanburði? Það er eina bara að pakka það sko. COVID-tíminn hefur verið nýttur til þess að laga göngustíga. Það er bara búið að vera mjög mikið pláss
núna í sumar til þess að laga, þannig að það bara búið að vera í rauninu frekar gott fyrir svæðið, sko. Á fádæmalausum tímum eru fádæmalaus hátíðahöld á þjóðhátíðadaginn. Það verða engir stórtónleikar, hvorki á Arnarhóli, né í Hljómskólagarðinum í Reykjavík. Kristín Sigurðardóttir er komin upp í Breiðholt og þar eru tónleikar, ekki satt, Kristín? Jú, hér var hann Ingo Veðurguð, hann var að stíga á svið og okkur skilst að muni stjórna hérna brekkusöng eins og bara í Vestmannaeyjum, en þetta er sem sagt Bakkatún í Arnarbakka í Breiðholti. Og hér er allt svona tilheyrandi 17. júní. Það eru náttúrulega hoppukastalarnir og það er verið að bjóða upp á ýmskonar góðgæti og börnin er að skemmta sér. Og það er búið að vera svona í dag dreifð hátíðarhöld hér og hvar á minnistöðum, en það byrjaði allt saman á mjög svona formlegan hátt á Austurvelli. Formleg hátíðardagskrá hófst á Austurvelli klukkan 11. Rétt eftir að lögregla stöðvaði ræðuhöld listamannsins Snorra Ásmundssonar sem var í gervi fjallkonum. En það var ekki veirufrí stund á Austurvelli. Við munum fylgjast grannt með hvernig til tekst og bregðast hratt við með afgerandi hætti gerist þess þörf. Við verum áfram að gæta ýtrustu varfærni enda geisar faraldurinn enn víða heim og gæti blossað upp aftur hér. Þetta er frekar óvenjulegur 17. júní. Það er svo hlýtt að rætt að vera bara á peysunni. Og það eru frekar fáir í miðbænum. En girðingin, hún er allavega alltaf á sínum stað. Já, það er bara handfylla fólki, sko. Það er ágætt. Og sér maður hann yfir. Þetta er fámennt en góðmennt. Þetta er ekki bara allt í góðu. Þið að ekkert vilja bara sleppa 17. júní, fara út í bænum eða eitthvað. Það kom til greina líka að fara Þingvöll. Smá piknik. Það er ekki útilokað samt að við gerum það bara seinni í dag. Já. Nú er sumar. Við getum ferðast stræti, garða, urðir, móa. Það er auðvitað fámennt en mér sýnist þeirra mjög góðmennt hér á vellinum. Pabbi minn er að spila í lúðrasveitinni. Ok. Og hvenær byrjar hún? Veit ekki. Þá var stefnan tekin á Hólavallagarð og Jón Blessaður fékk meira á blómum. Hvernig gengur nú að skipuleggja hátíðarhöld á tímum hérna sóttvarna? Já, það er, maður þarf allavega að hugsa svolítið út fyrir boxið. Einn dagur var samt bara nei, við getum ekki haldið neitt, af því við vissum ekki hversu margir mættu koma saman. En sem betur fer, með eiga allavega 500 manns koma saman. Þeir sem kiftu sér útsýnisflug sáu tóman Hljómskálagarð, en það var öðruvísu umhorfs í Kópavogi. Gleðilegan 17. júní, ef að gefa Íslandi gott klapp! Kópavogi, þú veit ekki hvað ég vil mikið í reyninni, sita mörgum lögum eins og prinsessan á fleirinni. Kópavogsbær bauð upp á hoppukastala, bómullasykur og biðraðir á fjórum stöðum til að mynda í Fagralundi. Engin svona COVID-ótti í gangi? Jú, bæði og bara. Ertu aldrei margir hérna? Já. Þetta er náttúrulega dreift allan bæinn, þannig að þetta er kannski bara skrítin 17. júní, við erum ekki að rútstúni eins og venni. Jarðaberjabrauð. Er það gott? Já. Ertu búin að fá málningu í framan líka? Já, það er kisa. Við verum að bíða eftir að fara í hoppukastalan. Eru það að spritta hérna á hoppukastalan og svo leið? Spritta krakkana þannig að fara í hoppukastalan. Það er starfsmaður í rauðinni að spritta hvert krakka. Þetta er bara frábært, það er líka bara geggja þessu sé skipt niður í svona margar hluti, þú veist, það er bara góð stemming. En það var ekki afslöppun hjá vöskum hópi kvenna sem lauk nokkura daga göngu frá Gullfossi til Reykjavíkur, líkt og náttúru unnandinn Sigríður í Brattholti gerði forðum. Akureyringar fögnuð einnig með hátíðar brag. Á Egilsstöðum blésu börn sápukúlur úr kirkjuturninum. Ísfirðingar líkt og aðrir þurftu að þola látlausari hátíðarhöld. Ég hef notað þetta tækifæri til að biðjast formlega afsökunar á því að stöðva karamelluregnið í ár. Tíu flugfélög munu bjóða upp á millilandaflug frá Keflavíkurflugvelli í næsta mánuð en þau voru fjögur þegar dregið var úr ferðatakmörkunum í byrjun vikunar. 2100 farþegar hafa komið til landsins á síðustu þremur dögum. Ferðamenn taka tilmælum sóttkví misalvarlega.
Norska flugfélagi Norwegian tilkynnti í dag að það ætli að hefja flug milli Íslands og Oslo um næstu mánaðamót. Lufthansa hefur staðfest að það muni hefja áætlunarflug 1. Júlí. Austurríska flugfélagið Austrian og Air Baltic ætla einnig að hefja flug í næsta mánuði. Fleiri flugfélög bætast í hópun á næstu dögum og vikum. Hollenska flugfélagið Transavia hefur flug til 3 áfangastaða síðar í vikunni og Czech Airlines hóf í dag áætlunarflug til Prag. Þegar dregið var úr ferðatakmörkunum á mánudaginn flugu auk Icelandair 3 erlend flugfélög til landsins, SAS, Atlantic og Wizz Air. Bráðum verða flugfélögin 10 og því ljóst að ferðum kemur til með að fjölga mikið á næstu vikum. Samtals hafa 2100 farþegar komið til landsins á síðustu 3 dögum. Aðeins þó hægt að skima 2000 manns á dag að hámarki, en sóttanalæknir sagði í fréttum í gær að það væri verkefni í Savia að stýra flæðinu til landsins þannig að ekki yrði farið yfir þá tölu. 2 sýni sem greind voru í landamæraskimun í gær reyndust jákvæð fyrir COVID-19 og að auki reyndist sýni frá lögreglukonu jákvætt. Frá því að skimun á landamærum hófst 15. júní hafa 4 sýni reynst jákvæð fyrir COVID-19. Þar af eitt virt smit. Farþegar eru beðnir að halda kyrru fyrir á meðan beðið eftir niðurstöðu skimunar sem á að taka 5 klukkustundir að meðaltali en eitthvað lengur ef vélin lendir seint kvöld. Fréttastofa hefur hins vegar fengið ábendingar að fólk hafi þurft að bíða í hátt í sólarhring eftir niðurstöðu. Þetta par sem kom frá Súrik í gærkvöldi hafði ekki fengið sínar niðurstöður sendar þegar fréttastofa náði að þeim tali í dag. Not yet. We're still waiting. Yeah. So we could be dangerous. No, they will call us if it's positive. They will call us and otherwise we get the message. It's okay if we travel because we are only the 2 of us and we will be fine because we are not meeting any other people directly, so it's still fine to keep the distance. Yeah. Skimunin gekk aftur á móti hratt og vel fyrir sig hjá þessum þýsku ferðamönnum. The test was actually pretty easy, so we came there and then we After 20 minutes, we've been through the testing procedure and in the evening at 9 o'clock, we got our results via SMS. We did isolate ourselves as much as we could, but not totally at the airport or something. Yeah. Yeah, we didn't talk that much to people, just with our host at the Airbnb. Yeah. Spenna fyrir vaxandi á milli 2 fjölmennustu þjóða heims Kína og Indlands vegna deilna landamærin við Himalajafjöllin. 20 indverskir hermenn og nokkrir kínverskir féllu í átökum á mánudag. Stjórnvöld þjóðanna kenna hvor öðrum upptök átakana. Herjum Kína og Indlands laust saman á landamærunum á mánudag. Þessar myndir eru ekki frá því heldur æfingum Kína við Galvandalin þar sem átökin brutust út. Þar var ekkert skotið, aðeins notaðar kylfur með nöglum, grjót og hnefarnir. 20 indverskir hermenn féllu og mannfall var líka meðal kínverja. Hvor stjórnvöld kenna hinum Kínverjar segja að sátt hafi verið gerð að draga úr átökum við landamærin. Innfangbúdui, yanzhong weifan shuangfeng gongshi, liangci yuegu bianjie xie, feifa huodong, bingdui zhongfang renyuan jinxing tiaoxin, gongji, daozhi shuangfang bianfangbúdui fasheng yanzhong zhiti chungtu. Hamare liye, भारत की अखंडता और संप्रभुता सर्वोच्च है और इसकी रक्षा करने से हमें कोई भी रोक नहीं सकता Framferði Kína var mótmælt víða á Indlandi meðal annars með því að brenna fána Kína og myndir af forseta landsins हम लोग चाहते हैं चाइना का बहिष्कार करना जिस तरह चाइना ने सरहद पर हमारे जवानों के साथ कराए हम लोग सरहद पर तो नहीं यहीं पर रहके हम चाइना का पूर्ण रूप से बहिष्कार करेंगे Kína og Indland hafa tekist á landamærin áratugum saman. Þau eru yfir 3400 km löng og liggja í Kasmír milli Ladakhéraðs og Aksai Chin sem svæði undir kínversku stjórn en Indverjar gera tilkall til. Spennan hefur farið vaxandi eftir að Indverjar ákváðu leggja veg meðfram landamærunum að flugvelli við Dalát Beg Oldi. Það hefur vakið tortryggni hjá kínverjum sem hafa frá því vegurinn var lagður aukið heraflasin verulega sínmegin við landamærin. Það leiddi til átakana við Galvandalin. Óttast að átökin magnist ef ekki takist að stilla til friðar fljótlega. Utanríkisráðherrar landanna ákváðu hins vegar eftir viðræður í gegnum síma í morgun að gera allt til þess að draga úr spennu á landamærunum.
Hús fimmanna fjölskyldu á Hofsósi var í síðasta mánuði dæmt óíbúðarhæft vegna leka í olíutanki handan götunar. Þau þakka fyrir hafa ákveðið að flytja út strax í desember. Eins og greint var frá í fréttum RÚV í vetur, neyddist fjölskyldan til að flytja að heiman í desember vegna bensínlyktar sem lengi var búin að ágerast á heimili þeirra við Suðurbraut 6 á Hofsósi. Í ljós kom að olíutankur við afgreiðslustöð N1 handan götunar lak og hafði gert í einhvern tíma. Tankurinn var loks fjarlægður í síðustu viku og nú unnið að því að flytja burt mengaðan jarðveg. Og með við lyktina sem gýs hér upp úr holunni þá er ljóst að eitthvað hefur farið úrskeiðis. Heilbrigðis eftirlit Norðurlands vestra tók sýni úr tveimur húsum í vor vegna lekans. Í fundargerð eftirlitsins frá 29. maí segir að íbúðarhús fjölskyldunar að Suðurbraut 6 sé óíbúðarhæft. Þá er einnig lögð áhersla á að hreinsa jarðveg við Suðurbraut 10 en þar er veitingastaður til húsa sem hefur þurft að vera lokaður vegna lyktarinnar. Mjög okkur er náttúrulega bara staðan þannig að hérna, við náttúrulega erum að reyna að lofta út og svona en það er svo sem gengur illa þess að sandurinn smýgur allstaðar inn á móti og hérna það náttúrulega sandur út allt og hérna. En við svo sem erum bara líka mjög ánægð að hafa tekið það ákvörðin í desember að hérna, hlusta á okkar eigi innsægi og flytja út. Hinrik Örn Bjarnason, framkvæmdastjóri N1, segir í skriflegu svari til fréttastofu að unnið séða hreinsun á svæðinu. Nú þegar sé búið að fjarlægja 200 rúmmetra af jarðvegi og enn eigi eftir að skýrast hversu umfangsmiklar aðgerðirnar verða og þar með kostnaður. Þá segir hann að eigendum þeirra húsa sem hafi orðið fyrir mengun sé búið að lofta út með búnaði sem sannað hafi gildi sitt. En við teljum í rauninni að það þurfi að fara allalegi í rótvandans og fjarlæga jarðveginn því að það mun alltaf vera lykt og við mun alltaf vera að díla við þetta vandamál eða verður ekki farið og hreinsað almennilega og bara gert þetta almennilega. Ég meina, það hlýtur að þurfa að hreinsa allan mengaðan jarðveg, við trúum ekki öðru. Fyrir þeim sé húsið raun verðlaust þar sem ekki er hægt að búa í því, leigja það út, nýja selja það í þessu ástandi. Við svo sem erum svolítið bara ennþá í óvissunni, hálfu ári síðar, sem er pínu sorglegt. Alma Möller, landlæknir Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir og Víðir Reynisson, yfirlögregluþjónn voru í dag sæmd riddarakrossi fyrir störf í þágu heilbrigðismála og framlag þeirra í baráttunni við koronaveirufaraldurinn. Alls voru 14 Íslendingar sæmdir heiðursmerkinar íslensku fálkaorðu í dag, þar á meðal Hildur Guðnadóttir tónskáld, Einar Bollason, fyrrverandi formaður körfuknattleiks sambands Íslands, Jón Kalman Stefánsson rithöfundur, en nánar má lesa þetta á ruv.is. Helgi Björnsson, tónlistamaður og leikari, var líka sæmdur fálkaorðinu, en Helgi var einnig útnefndur borgarlistamaður Reykjavíkur við hátíðlega athöfn í Höfða í dag. Við erum náttúrulega öll sérstök, öll ólík, en við eigum eitt sameiginlegt. Við erum öll sexy. Ég er sexy! Já, þetta var Helgi í dag en nú er hann í gleðskap með fólkinu sínu hérna í miðbæ Reykjavíkur. Helgi, hvernig er tilfinningun að fá þessar viðurkenningar á sama deginu? Ég verð bara feiminn og hrærður og veit ekki alveg hvernig ég á að hafa mér og kannski meldi ég þetta bara á morgun einhvern veginn en auðvitað er ég bara stoltur. Nú ertu búin að prófa ýmislegt á ferlinum og meðal annars verið að ég með beinar útsendingar í miðjum COVID-faraldri með tónleikum. Hvað stendur upp úr? Hvað stendur upp úr ferlinum? Þegar stórt er spurt. Sko, ég hugsa jafnvel að sé að takast á við hlutverk Helga fokking Björns í Líegla. Það er náttúrulega sko erfiðasta hlutverk sem ég tekist á því þegar maður er að fást við eitthvað sem maður er mjög nálægt með þessu. Og myndirðu segja að þú væri komin á toppinn núna? Nei. Sko, nú er ég sko rétt að byrja. Nú, ef maður heldur að maður sé komin á toppinn, sko, þá er maður bara hættur og búinn, sko. Ég er rétt að byrja, þannig að hérna, nú er ég bara komin í miðja hlíð og nú ætli ég halda áfram að, hérna, að reyna að gera betur
Og þetta er náttúrulega þessi viðurkenningar í dag eru þetta hvatning til þess að bara halda áfram og gera betur og verða betri bæði listamaður og maður. Og hérna, já. Einmitt, ég held að þetta sé frábær lokaorð. Já, og sko, og ég vil bara bæta við það með því að þú veist, segja að lokaorðin séu, þú veist. Lífið er lag! Og svo? Lífið! Kæra þakki fyrir þetta, Hólmfríður og Helgi, glæsilegur endir á þessu öllu. En við ætlum að fara norður því ungmennum á Akureyri fann skorta á að fjölbreytileikanum væri fagnað á áberandi hátt í bænum og gengu sjálf til verks. Þau vona að afraksturinn fá að lifa lengur en út sumarið. Í vinnuskólanum á Akureyri fengu ungmenni á aldrinum 14 til 16 ára að koma með tillögur að því hvernig hægt væri að lífga upp á bæinn í sumar. Krakkar, hvað eruð að gera hérna? Við erum að mála regnboga á gangstíginn. Þetta verður í heiðurs prætmanna aðeins. Og þetta er hugmynd sem við fengum sjálf? Ekki alveg. Við fengum það frá öðrum stöðum á Íslandi og líka af kennarunum okkar. Þetta er eitthvað sem eitthvað fannst vanta á Akureyri? Já. Forsvarsmenn vinnuskólans leituðu til bæjaryfirvalda og fengu leyfi til þess að mála eina fjölförnustu gangbraut bæjarins yfir Kaupfangsstræti í Gilinu eins og gert hefur verið bæði í Reykjavík og Seyðisfirði. Aðrar tillögur bíða svo þess að verða framkvæmdar. Það verður til dæmis bara önnur gangstétt og fáni sem ætlum við mörgla mála og svo vegg svona listaverk sem við ætlum að reyna að gera. Við erum ennþá að designa það. Krakkarnir segjast njóta þess að tjá sig með listinni, en það var augljóst að þau höfðu gaman af verkefninu. Vonist þið til að regnbóginn fá að lifa hérna í allt sumar? Já. Ef það væri hægt bara aðeins lengur sko. Og þá var veðrinu, þjóðhátíðardagurinn var bjartur og þurr víðsvegar landið og náði hiti hæst í rúm 19 stig í Ásbyrgi. En allvíða var hiti á bilinu 10 til 15 stig. Á morgun verður áfram sólríkt á Norðurlandi og gæti hámarshitin þá skriðið yfir 20 stigin. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga hér rétt á eftir. En við ætlum næst að sjá hvað Haukur Harðarsson verður með í íþróttum kvöldsins. Sara Björk Gunnarsdóttir var Þýskalandsmeistari í fótbolta fjórða ári í röð þegar Wolfsburg vann Freiburg í Þýskúrvarsdeildinni í fótbolta í dag. Margir höfðu beðið lengi eftir því að enskúrvarsdeildinni í fótbolta hæfist á ný eftir kórónaveiruhlé. Það gerðist í dag en marklínutæknin virtist klikka illilega í viðureign Aston Villa og Sheffield United. Og í dag var það staðfest að Ísland og Rúmenía mætast í undanúrslitum umspilsins fyrir EM karla í fótbolta á Laugardalsvelli þann 27. október. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Sex erlend flugfélög ætla að hefja áætlunarflug til Íslands á næstu dögum og vikum þar á meðal Norwegian og Lufthansa. Rúmlega 2000 farþegar hafa komið til landsins frá því dregið var úr ferðatakmörkunum. Landsmenn fögnuðu þjóðhátíðardeginum þrátt fyrir faraldur og fjöldatakmarkanir, fremur fámennt var á Austurvelli en bómullarsykur, hoppukastalar og biðraðir voru þó á sínum stað í Kópavogi. Geysisvæði í Haukadal var friðlýst við hátíðlega athöfn í dag, umhverfisráðherra segir mikilvægt að vernda svæði fyrir komandi kynslóðir. Þríeykið Alma, Þórólfur og Víðir voru send riddarakrossi fálkaorðunar á Bessastöðum í dag. Helgi Björnsson tónlistamaður var útnefndur borgarlistamaður Reykjavíkur og fékk einnig fálkaorðuna. Við segjum þá gott af sjónvarpsfréttum í bili, flytjum ykkur auðvitað áfram nýjustu tíðindi á ruv.is og í útvarpi næst klukkan 10. Takk fyrir samfylgdina og hafið það gott.